Nkorokwa Philemon Morara Piemi, oteneine oboseneta 2027. Igo twacha aiga ase amang'ana ya environment. Environment na obogima, embeo tokonywa, amache tokonywa na environment. Lakini buna twaroire amatuko asukire, environment yaito yasarekire, gusii teri eki yarenge, Emete yarengeo indigenous teiyo, amache asirire, embeo ere embe nonya na amarwaire amange bono tokorwara nase eng'encho ya embeo eye embe tokonywa. Igo nache aiga on behalf ye foundation yane ekorokwa Morara Pim Foundation, egere tobwaterane na stakeholders aba ase ogotrain young champions. Ekero togotrain young champions, Naende tosoe chisecondary school ime gotrain aba abana baria bagosoma amang'ana ya environment, igo nari rioka torachenchie. Ekogera ekero togoansera korwa inse, iga echange eyio neenderere naende ebe sustainable. Igo nagokire mono ase ogocha iga tobwaterane egere egasi eye engiya egenderere. Na egento kende, chibesa nkorwa chire national government, world bank, chigrant, chiache ase ecounty ase amang'ana ya environment. Buna omotetesi bwa abananchi nkorigia obosenator, oversight bono egoansera. Ekero ekero chiachire, twara chibesa echi chiatumekire buya as a rehearsal ase egasi eria abananchi bagochi kong'a 2027. Naende buna omowakili, ninseme ninsomerete amang'ana ya environmental law. Ayio togo practice ase togo practice aya Nairobi. Bono goika information eyio, knowledge and experience, toyerente nkaa, tore naki toraye toraye integrate akonya abanto baito. Mbuya mono. Abananchi baito ba Nyamira, kera omonto nabwate erole agoplay ase amang'ana ya environment. Eye bono ni information, information eye bono egochi koegwa gochia ase kera omwananchi. Igo buna tokonyora information eye, tiga ngo toteme, kera omonto ase espace eria enkore, ore naki orakore ase okorenda environment yaito. Mbuya mono.